بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ودام في الدارين، آمين. رضي الله عني وعنكم، وقال رضي الله عنه. الحكمة 61: من لم يقبل على الله بملاطفات الإحسان سيق إليه بسلاسل الامتحان. Hikmah Ibn Athaillah As-Sakandari yang ke-61. من لم يقبل على الله, barang siapa tidak menghadapkan hatinya kepada Allah dengan sebab segala karunia, anugerah, pemberian, kenyamanan-kenyamanan, kenikmatan-kenikmatan dari kebaikan-kebaikan Allah, maka akan tiba dia diseret oleh Allah untuk menghadap kepada Allah dengan rantai-rantai besi dari ujian-ujian dan cobaan-cobaan, kesulitan-kesulitan. Maksudnya, di antara sunnatullah, di antara kebiasaan muamalah Allah Ta'ala kepada hambanya nang Allah kehendaki kebaikan baginya, nang Allah rencanaakan kebaikan baginya. Ketika dia tidak menghadap kepada Allah, artinya mengerjakan kebaikan, membagusi kelakuan, menjauhi larangan, padahal inya sudah diberi Allah fasilitas nang nyaman dari harta, kesehatan, rupa, keturunan, jabatan, kesehatan, ya kah? Maka jika Allah menginginkan kebaikan baginya, akan Allah cabut atau Allah Ta'ala kurangi kenyamanan-kenyamanan itu, fasilitas-fasilitas itu, agar kemudian orang itu mau menghadap diri, memperbaiki diri untuk menuju, melangkah, mendekatkan diri kepada Allah. Tapi di dalam hikmah ini perlu merinciakan apakah semua manusia itu, apakah semua orang beriman atau orang Islam, atau apakah semua hamba Allah Ta'ala yang beriman, berislam atau dan lain itu pasti diperlakukan kaya itu? Tentu kada. Jadi kita dulu mendalami hikmah yang tentang maksudnya kenyamanan-kenyamanan yang diberi Allah Ta'ala tadi, asal muasalnya. Jadi jarnya kaya ini, Allah Ta'ala tentu bersifat hakim, bijaksana. Apa itu hakim? Yang meletakkan tiap sesuatu pada tempatnya. Ya lah. Mun urang misalnya penyayangan banar, kalimpatan sayang sampai sayang banar misalkan lawan anak, napa mau dibari, napa kahandak dijulungi. Pokoknya, ya kah, atas dasar alasan sayang. Ya kah, peribahasa tahu aja tah anak bakawan nang kada baik atau maobat kah atau apakah, pokoknya kelimpatan sayang. Lalu dibarii napa nang inya minta. Itu berarti kada menempatkan tiap sesuatu pada tempatnya. Atau terlalu keras lawan anak, ya kah? Bukan hakim bijaksana jua. Nah, Allah Ta'ala itu hakim. Apa artinya hakim? Di antara hikmah Allah Ta'ala apa di antaranya? Sidin asal mula tiap manusia di dunia ini dinyamani Tuhan dahulu. Ya lah. Jadi semua manusia, semua makhluk di dunia ini dinyamani Tuhan. Itu dasar utamanya, ya lah. Muslim kah, kafir kah, Yahudi kah, kada kah, kada baagama lalu kah, barataan dinyamani Tuhan. Itu bentuk kasih sayang Tuhan, bentuk rahmat Tuhan. Ya kah? Kullan numiddu haula wa haula'i min ata'i rabbik. Samunyaan nang mereka dapat itu dari Tuhan, barian Tuhan. Ya kah? Wa ma kana ata'u rabbika mahdzura. Dan tiada pemberian Tuhan itu terhalangi untuk siapa aja. Jadi kita melihat dengan mata kepala kita bahwa semua manusia itu, orang kafir kah tadi, kayapakah kalakuan, dapat makan minum, dapat rizki, kenyamanan, fasilitas, kesehatan, dan segala bentuk kenyamanan yang kita tahu. Nah, itu kah? Soal ada nang labih, ada nang kurang, itu relatif. Ada nang hartanya banyak, rupanya biasa. Ada nang rupanya bagus, hartanya sedikit. Ada nang rupanya bagus, hartanya banyak. Ya kah? Tapi kesehatan kada mendukung, ya kah? Itu hak paten Allah Ta'ala. Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya. Barataan dinyamani, tapi soal ini dibari labih dari sisi ini, ini dibari kurang, ini dibari kurang, ini di bagian ini dibari labih, itu hak paten Allah Ta'ala. Nahnu qasamna. Jadi mun urang sarik atau urang protes, itu berarti sama kaya sarik lawan Tuhan nang membagi. Nah, lalu jadi bayi tah, tiap manusia itu pasti bayi kalo, kaluar parut kuitan, tunggal dikitan dinampakakan Tuhan pemberian sidin. Bagamatan bisa mandangar, bagamatan bisa malihat, bagamatan bisa bapander, bagamatan bisa makan sorongan, bagamatan bisa badiri, bagamatan bisa baduduk, badiri, bagamatan bisa bukah. Artinya selalu pemberian, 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 kenyamanan, kenyamanan, kenyamanan. Itu jadi maksud hikmah Athaillah nang pertama ini, barataan urang dinyamani dahulu. Nah, lalu apakah dan sudah semestinya, kalau semestinya artinya orang nang rancak dibarii itu mestinya inya berterima kasih atau bersyukur atau ingat lawan yang maha membari dan senantiasa, karena jubilatin nufus ala hubbil mahmadah, ala hubbi man ahsana ilaiha. Semua nafsu manusia itu, semua watak fitrah manusia itu, ya kah, jatuh hati kepada orang yang berbuat baik kepada inya. Mestinya tah. Nah, lalu samunyaan urang dinyamani kalo, sepakat dulu masalah itu. Jadi barataan manusia dinyamani, seburuk apa aja kelakuannya, sejahat apa aja. Lalu apakah, nah, lalu manusia sama rata dinyamani barataan, tapi beda-beda reaksi, beda-beda responnya. Ada nang makin dinyamani makin kada ingat, makin lupa diri. Ada nang makin dinyamani inya makin ingat. Ada jua nang tengah-tengah, makin dinyamani inya ingat tapi kada kawa mensyukuri. Jadi mun kita membagi manusia itu barataan tanpa perbedaan agama, tentunya orang Islam, orang iman pang nang mau paham ini. Jadi semua manusia itu Allah Ta'ala maha adil, artinya maha membuktiakan sifat Ar-Razzaq, maha pemberi rezeki. Barataan makhluk diberi rezeki, dinyamani barataan. Cuman manusia beda-beda, ada nang lupa diri, bahkan lupa lawan zat yang menyamani, lalu inya makin mengikuti, mengejar hawa nafsunya sampai-sampai inya berbuat kezaliman, serakah, dan tamak, sampai inya bahkan mau wani mengaku dirinya Tuhan, entah secara langsung atau kada langsung. Itu kita kada membicarakan orang itu, tapi kita emang handak tahu apa sebab. Jadi ada tiga bagian kelompok manusia itu. Ada nang dibiarakan Allah lupa diri, lupa Tuhan, mengikuti nafsu tadi, tamak, serakah, zalim, berbuat jahat, menyakiti orang, mengaku Tuhan secara hati atau mengaku Tuhan secara muntung, Fir'aun misalkan. Itu dibiarakan Tuhan, kada termasuk di dalam hikmah nini. Hikmah nini kan tadi jar napa? Siapa nang kada menghadap Allah dengan fasilitas nang nyaman akan diseret Tuhan untuk menghadap sidin dengan rantai-rantai kesulitan, kesusahan, dan cobaan. Nah, ini kada termasuk nang tadi, nang mereka sombong, takabur, lupa diri, kada mengakui. Lalu disebut di dalam Quran, "In kafartum inna adzabi lasyadid." Jika kalian syukur, aku tambahi. Jika kalian kufur, siksaanku amat sangat pedih. Kenapa disebut kafir? Lain kafir artinya keluar dari agama. Asal muasal kafir itu adalah kada mengakui barian urang. Juhud namanya, juhud. Jadi asal usulnya kafara yakfuru itu kada mengakui kebaikan urang, disebut jahid. Nah, disebut kafir. Lalu kenapa orang kafir, Yahudi, Nasrani apa disebut kafir? Karena inya kada mengakui ketuhanan Tuhan Yang Maha Esa. Jadi mengakui ketuhanan yang lain sama dengan mendustaakan ketuhanan Allah Ta'ala, lalu disebut kafir. Nah, jadi golongan nang ini kada termasuk dulu di dalam hikmah Ibn Athaillah nih. Kedua, ada orang inya sekalipun dinyamani fasilitas, dinyamani Tuhan, tetap haja tagawi maksiat, tagawi kesalahan, kada babulik, tetap kada ingat Tuhan. Ya kah? Tapi ditarik oleh Allah Ta'ala dengan rantai-rantai ujian dan cobaan. Apa bedanya lawan nang pertama tadi? Nang ketiga, iya nang termasuk jua di dalam hikmah nini, yaitu mereka yang ketika dinyamani Tuhan kada ingat, tapi pas disakiti Tuhan sedikit langsung waktu itu jua babulik ingat Tuhan dan jadi hamba yang baik. Jadi maksudnya kaitu kita. Supaya lebih mudah diringkas dipahami, semua manusia makhluk di muka bumi, apapun agamanya, dinyamani Tuhan barataan. Lalu, ya kah? Ada orang yang ketika dinyamani, ya kah, dibiarakan Tuhan, kada dicabut Tuhan, kada dikurangi Tuhan kenyamanannya, biar ha inya nyaman terus, malah yang ada ditambahi Tuhan, ditambahi, ditambahi, sampai inya lupa-lupa di diri. Kelompok nang kedua, ketika mereka dinyamani, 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 lalu inya tiba-tiba lupa diri, ditarik Tuhan. Kayapa ditarik Tuhan supaya inya mahadap, supaya inya babulik? Disakiti tu Tuhan, dikurangi fasilitasnya, dibari ujian, cobaan. Nah, dua kelompok ini apa nang mambedaakan? Apa yang maulah Tuhan memberi coba, apa, membiarakan nang pertama ini larut, dinyamani Tuhan, dilanjurakan Tuhan, adapun nang kedua tadi singhaja disakiti Tuhan, dikurangi kenyamanannya supaya inya babulik lawan Tuhan. Maka dua-duanya penggawi dosa, dua-duanya penggawi maksiat. Apa bedanya? Itu satu. Adapun orang nang mereka itu benar-benar beriman, dinyamani Tuhan, tetap inya kada lupa diri. Makin dinyamani Tuhan, bahkan inya makin ingat lawan tu Tuhan. Ya kah? Ini kada termasuk jua di dalam hikmah nini, tapi itu termasuk dalam hikmah nang 62. Hikmah 62 itu jarnya, siapa kada mensyukuri nikmat, inya telah berpotensi kehilangan. Itu gin berpotensi, ada kemungkinan, kada pasti, tapi ada kemungkinan kehilangan nikmat itu. Tapi siapa nang mensyukuri, maka seakan-akan inya sudah meikat nikmat itu dengan kunci gembok nang erat dan kencang. Nah, jadi kita kembali ke tadi. Semua manusia tadi, kenapa ada sebahagian, semua manusia nang dinyamani Allah Ta'ala itu kenapa terbagi dua? Ada nang dilanjurakan Tuhan, lalu disebut istidraj, dibiarakan nyaman, nyaman, nyaman. Makin inya berbuat kufur, melupakan Tuhan, lupa diri, makin dinyamani. Kelompok nang kedua dinyamani lalu lupa diri, menggawi maksiat, apa, lalai. Tuhan kada membiarakan, lalu Tuhan tarik dengan cara mengurangi kenyamanannya, mengurangi fasilitasnya, disakitinya, lalu tiba-tiba inya bertaubat, babulik. Sebab utamanya itu, sebab utamanya hamba yang mereka itu atau manusia-manusia nang dibiarakan Allah Ta'ala istidraj, dilanjurakan Tuhan, dinyamani, lupa diri, lupa diri, dinyamani pulang, lupa diri, dinyamani, lupa diri pulang. Itu sebabnya karena ketika mereka lupa diri dan menggawi maksiat dan sebagainya itu, itu bersumber daripada takabur lawan menolak ajaran agama, bersombong dan berangkuh dengan ajakan-ajakan ayat-ayat Tuhan, sehingga orang kaya itu pasti dibiarakan Tuhan makin lalai, kada dikurangi Tuhan fasilitasnya, kada diuji, kada dibarikan, kada disakiti Tuhan sama sakali. Jar dalilnya apa? "Sa'asrifu an ayatiyal ladzina yatakabbaruna fil ardi." Aku akan menjauhkan dari ayat-ayat kebesaran Aku mereka yang bersombong di muka bumi tanpa hak, dan mereka setiap kali melihat ayat-ayat kebesaran-Ku, mereka tidak beriman. Dan setiap kali mereka melihat jalan petunjuk kebenaran, mereka tidak menjadikan sebagai jalan, dan mereka memilih jalan yang sesat. Nah, jadi ini kelompok nang ketika dinyamani Allah Ta'ala itu inya makin lupa diri, dibiarakan Tuhan pulang, istidraj tadi. Itu kelompok yang ketika inya berbuat dosa, berbuat maksiat, inya hatinya menyombongkan diri daripada mendengar kebenaran. Lalu banyak ayat Quran tentang istidraj tadi. "Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun." Istidraj itu kada tahu. Istidraj itu kada tahu. Lamun kita tahu, namanya lain istidraj. Jadi kada mungkin urang istidraj lalu inya bapadah, "Aku tahu ai aku ni istidraj, balum banar ai lagi bataubat." Itu, ya kan? Yang namanya istidraj, inya kada tahu bahwa inya istidraj. "Dzarhum ya'kulu wa yatamatta'u," biarakan inya makan nyaman-nyaman, bersenang-senang, dan dilalaikan oleh angan-angan. "Fasaufa ya'lamun," mereka kelak akan tahu. Nah, itu satu. Kedua, golongan manusia nang kedua yang dasarnya awalnya dinyamani Tuhan, difasilitasi nang nyaman, tiba-tiba mereka tetap berbuat maksiat atau lengah karena dinyamani. Tapi mereka berbuat maksiat atau lengah itu kada karena kesombongan, tapi mereka tagawi maksiat itu karena kada sanggup melawan godaan hawa nafsu. Ya kah? Bi'amilil istikhza amama hiyaj al-gharizah. Inya merasa kada mampu dan inya itu terseret dengan ajakan gharizah, nafsu kebinatangan manusia. Lalu inya tegawi, tegawi, tegawi. Nah, jadi dua kelompok samunyaan menggawi maksiat, tapi nang pertama inya menggawi marasa angkuh, sombong, dan bangga. Nang kedua, nang mereka itu kada dibiarakan Tuhan, kada diistidraj Tuhan, tapi ditolongi Tuhan walaupun lewat jalan disakiti tadi, dikurangi kenyamanannya. Itu orang yang mereka berbuat maksiat, tapi karena dorongan nafsu ammarah bisu yang terlalu kuat. Ketika mereka biasanya sadar mereka menggawi nang salah, hati mereka tetap merasa nyesal. Walaupun awalnya mungkin kada terucap taubat, kada sumbahyang taubat, kada menyatakan taubat, tapi hatinya merasa bersalah, hatinya merasa hina dibanding orang lain, merasa kada pantas kumpul lawan orang baik misalkan. Sedikit demi sedikit itu kena akan mendorong inya untuk tadi bertaubat atau berpaling. Andai kata pang kaya ini, ini gambarannya nang kebanyakan kaya ini jar sidin, nang kebanyakannya kaya ini jar sidin. Di dalam hatinya tegeritik, aku salah, aku buruk, aku kotor misalkan, aku rigat misalnya. Kada sempat menyatakan taubat, karamian masih, karamian. Tahu ya kalau pian karamian? Karamian, lalu walaupun di hati ada merasa, ya lah. Jadi Tanda orang kaitu biasanya gin inya supan, kada mau bakisah ke urang, tapi di hati membatin, walaupun kelihatannya tatawa. Nah, orang kaitu pasti larut masih lah, tetap haja larut menggawi nang salah, gawi nang salah. Balum betobat ini, balum betobat kisahnya nih. Nang kelompok nang sesuai hikmah ini balum, kada betobat, kada betobat. Lalu tadi diseret oleh Allah Ta'ala lewat jalan sebab musabab, imtihan. Apa itu imtihan? Imtihan tu ya bahasa Indonesianya ujian. Ini kenanakan ujian kita malam ini, terakhir pengajian dulu. Nah, ya kah? Karena ujian, usaha bangkrut, job sunyi, toko tabakar, rumah tanahnya longsor, umpama, umpama. Ya kah? Habis garing kah? Lalu di situ inya ditinggalakan urang, sakit hati akhirnya inya lawan manusia, sakit hati lawan dunia. Tetap inya menyalahakan diri, cepat atau lambat tah inya menyalahakan diri. Nah, karena inya terjepit tadi, apa artinya, anu, terpuruk sudah, lalu terpikir tadi, merasa mengaku salah, akhirnya ngaran kadada lagi jalannya menggawi nang kada-kada, kadada lagi kakawanan nang mambawai, nang hakun mambawai inya nang kada-kada, akhirnya kadada jalan lain kecuali betaubat. Ya, Pak? Itu termasuk di dalam hikmah ini. Walaupun kena ada nang berpendapat kaya ini misalnya, itu ngarannya kada betaubat, itu ngarannya terpaksa. Sudah sunyi tambang, lalu ai. Sudah sunyi, sudah, ya kah? Sudah terbakar toko, hanyar betaubat, ya kah? Itu buruk kada? Urang betaubat karena lagi sakit. Urang babulik kepada Allah Ta'ala karena lagi sakit. Buruk kada itu? Soalnya ada ayat Quran madahkan kaya ini, mereka itu sungguh zalim ketika lagi di tengah laut, diguncang oleh ombak, dan mereka takut mati, habis nyawa, baru mereka bertaubat memohon kepada Allah. Tapi ketika mereka diselamatkan dan disampaikan Tuhan ke tepi pantai, mereka tiba-tiba musyrik kembali. Ya. Ini contoh ayat Quran nang mencela orang nang berdoa hanya waktu lagi sakit haja. Kan ada jua orang kaya itu, sudah sakit hanyar, sudah usaha sunyi hanyar, anu, tahu dilanggar hanyar, hanyar terpikir hati mengaji. Pas pina nyaman, dicari pulang gurunya, mana nang semalam tu kada turun lagi orangnya. Kadada pang nang kaya ini. Oh, ada tuh. Ada, ada. Ya kah? Kadada nang misalkan pas lagi ada tender kaya apa kah, tiba-tiba hilang bubulan-bulan, kadada, alhamdulillah dah. Alhamdulillah. Ya kah? Itu maksudnya orang yang berdoa itu ketika memang di dalam hati sudah ada niat kaya itu, mun aku nyaman ampih berdoa, mun aku selesai urusanku, hajatku, ampih ziarah ke makam sidin, ke makam para wali, mun sudah ini ampih ai aku sumbahyang, sementara banar ai masih lagi perlu lawan Tuhan. Nah, itu yang dicela di dalam Quran. Adapun orang yang hatinya memang timbul rasa menyesal ketika dapat musibah, tiba-tiba inya mangaku salah, bertaubat atau apa, itu kada termasuk. Ya, walaupun tadi itu makamnya nang masih awam tadi, bah nang sakit hanyar, betul. Tapi realitanya banyak, kebanyakan manusia umat Islam nang kaya itu. Artinya, kebanyakan masyarakat nang muslim nang awam itu, inya hatinya balum nafsul mutmainnah, Kalau nafsul mutmainnah itu inya sakit atau nyaman selalu stabil, artinya kada berubah hal ihwalnya oleh keadaan. Maksudnya kada berubah hal ihwalnya bukan berarti kalau inya garing tetap sembahyang di masjid, kalau inya garing tetap turun maajar. Kada masalah itu, kada masalah ibadahnya, tapi masalah hati inya. Ketika nyaman tetap maajar, ketika sakit hati tetap handak maajar atau belajar. Misalkan ya kah, ternyata ada penghalang, kada apa-apa. Nah, cuma maksudnya itu ya memang zahirnya itu kadang menunjukkan hatinya. Cuman pada intinya orang nang beriman itu kada kawa diperbudak oleh keadaan. Orang beriman nang sebenarnya itu inya menghamba kepada Allah, bukan kepada keadaan. Mun lagi nyaman kaya ini, himung banar, mun sakit kaya ini, nah, tetap inya, ya tadi, amantu billah tsumma istaqim. Qul amantu billah tsumma istaqim. Tetap hatinya kada berubah. Diamplopi, kada diamplopi, tetap kada berubah. Ya kah? Panas atau dingin tetap kada berubah. Nah, jadi umumnya tadi manusia itu barataan dinyamani, lalu Tuhan memilih ada nang lupa diri dibiarakan Tuhan, malah dilanjurakan Tuhan, dinyamani Tuhan. Tanda apa, ciri-ciri orang kaya itu pulang apa? Nah, ini pulang supaya kita tahu. Hampir semua orang yang dilanjurakan Tuhan, istidraj nih, istidraj. Mereka itu, lihati ja, pasti selalu kenyamanan yang mereka peroleh, mereka nisbatkan kepada diri mereka. Inya kolehan begawi, untung ganal di dalam bisnis, beusaha, pasti inya membanggaakan di dalam hati itu, membanggaakan dirinya, usaha inya, perjuangan inya. Ham, kalau aku ngalih ai ngaran limpat pintar nih, ngalih ai kada kaya urang pang. Aku nih alhamdulillah, aku nih cangkal kaya ini, ini, aku mulai ini, mulai itu, mun jaka kada kaya itu kada harapan pang kaya ini ya. Nah, lihati ja. Dan ketika inya waktu nyaman, lalu kawa beibadah, kaya itu jua pasti. Pasti sifatnya kaya itu. Artinya tadi, usaha aku, Tuhan itu tahutang surga lawan aku. Di hati sudah memasang niat, mun kena di kiamat menagih Tuhan tu pang sudah, siap-siap Tuhan kutagih. Pasti biasanya orang kaya itu digolongkan Tuhan biasanya di golongan orang nang diistidraj. Atau lebih jelas tuh kaya ini, orang nang selalu menganggap kenyamanan inya itu adalah murni dari usaha inya, bukan karunia Allah, mereka kemungkinan akan dilanjurakan. Tapi setiap orang nang dilanjurakan Tuhan pasti kaya itu pemikirannya, paham kah? Setiap manis, setiap gula itu manis, tiap nang manis belum tentu gula, ya kah? Jadi jar Imam Buti itu tanda-tandanya. Sedangkan orang nang mereka ketika nyaman, mereka itu kada segitunya lupa diri tu sampai madahkan ini semunyaan usaha aku, gawian aku, kehebatan aku, keahlian aku, macam-macam, kegigihanku. Kalau ibadah inya kada melulu, kada semata-mata inya selalu madahkan itu. Tapi dikit banyaknya inya masih mengucapkan di hati, "Alhamdulillah." Bersyukur tah artinya. Nah, orang kaya ini sekalipun ketika lagi nyaman jua manggawi maksiat, di samping inya manggawi ibadah nih, sumbahyang apa atau kada kah sekaligus. Tapi ketika inya berbuat baik atau apa, kada melulu inya merasa itu murni semata-mata dirinya nang menciptakan kebaikan atau menciptakan kenyamanan. Ketika inya tiba-tiba lengah, lalai dari Tuhan, biasanya kaya itu masih diseret atau ditarik Tuhan lewat musibah dan cobaan. Nah, akhirnya kada kawa didustaakan bahwa sehingga Ibn Athaillah ni madahakan bahwa berarti semua kenyamanan itu kada dianggap anugerah kalau inya menjauhkan kita dari Tuhan, dan semua kesulitan, kesusahan itu belum tentu musibah kalau itu mendekatkan kita kepada Tuhan. Jadi, maulangi ulun mungkin setengah tahun lalu pernah ulun sampaiakan, semua hal di dunia ini kada kawa dikatakan karunia 100% atau musibah 100%. Itu kembali relatif kepada orang lain masing-masing. Artinya, sugih, nyaman, sehat, sugih, kawalah dipadahkan itu nikmat Tuhan 100%? Tergantung, ya lah. Setiap sesuatu di dunia ini itu sepaket, anugerah iya, ujian iya. Itu tah, ya lah. Apa aja nih, apa aja? Ilmu, keturunan, bungas, sugih, itu dikatakan anugerah bisa, dikatakan musibah bisa, ya lah. Jadi kadada nang murni itu anugerah 100%, sekalipun ibadah sekaligus. Orang kawa sumbahyang. Kalau inya ternyata sumbahyangnya itu hatinya salah, maka sumbahyang itu menjauhkan inya daripada Tuhan, artinya. Berarti kada jadi anugerah, tapi itu menjadi musibah. Contohnya tadi kaya sumbahyangnya iblis. Itu ibadah tah, hal yang bersifat ibadah kada kawa dipadahkan 100% anugerah, kada kawa dipadahkan 100% musibah. Tapi apalagi yang lain tadi lah, ilmu, harta, keturunan, bungas, rupa. Sebaliknya tadi apa, fakir, habis duit, sakit, dihina orang, ya lah, kada kawa dipadahkan musibah 100%, kada kawa dipadahkan kesusahan 100%, kada kawa jua dipadahkan anugerah 100%. Jadi intinya kada kawa pukul rata, tapi melihat ke mana inya maantarakan. Jadi sehingga kita nih dari hikmah Ibn Athaillah ini kita handak tahu apa ciri-cirinya, apa sebabnya orang dilanjurakan, diistidrajakan. Jangan melihat, oh, dinyamani Tuhan tarus. Dinyamani Tuhan tarus itu kada menjadi ukuran bahwa inya itu istidraj. Bisa jadi dinyamani Tuhan tarus itu menjadi maunah, lawanannya istidraj, yaitu apa? Berkah, tanda keberkahan. Banyak kalau kita melihat orang pemurah, orang alim kaya Guru Sekumpul, kaya makin sidin mahabisakan harta sidin untuk orang nang memerluakan, untuk ini makin ditambahi dua kali lipat, makin dihabiskan dua kali lipat. Ya kah? Jadi bujur jar guru-guru bahari, mustahil ada orang batakwa miskin. Tapi kami rancak melihat orang alim, abid, saleh, ahli ibadah, tapi bajunya bakumal-kumal, baju sidin anu kima, baju pacul-pacul, anu basepeda unta nang buruk sudah. Itu Nabi Muhammad misalkan orang nang paling bertakwa, kenapa sampai ada riwayat 3 hari 3 malam kada kawa makan atau kada kolehan makan, ya kan? Karena lamun melihat dari pemberian Allah Ta'ala kepada orang saleh tadi hakikatnya banyak, tapi sidin nang memilih kada handak menabung, sidin nang memilih kada handak menyimpan, lalu sidin habisakan, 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 ya kah? Lalu Tuhan, soal Tuhan kena tetap Tuhan ganti pulang supaya kada habis, itu urusan nang ini. Tapi pada dasarnya semua orang batakwa hakikatnya pasti sugih, rezekinya luas. Cuman ada nang memilih untuk menyimpan dan itu kada salah. Ada nang memilih menyimpan dan nang dibariakan banyak jua. Jadi kita kada kawa melihat orang nyaman sedikit lalu kita kira orang ini kada pemurah. Kadanya sidin kada pemurah pang, tapi sidinnya kada tukang kesah, kada tukang melihat orang pina, ya kah, sakit, orang saleh bertakwa tapi kelihatan kada berduit, ya kah? Ya tadi, sidin sudah sidin transfer harta sidin ke akhirat, melewati amal jariah, sidin tukar sudah mata uangnya, mahadang di sidin, dibawa sidin harta sidin tu ke akhirat, sudah dibawa mati hartanya. Lalu kelihatan kaitu. Tapi andai kata dibandingakan pemberian nang sidin dapat, pemberian Tuhan nang sidin dapat, pasti bisa mangalahakan urang nang ini. Tapi urang memilih jalan nang lain. Jadi tergantung dua-duanya ada tujuan, ada kullun ya'malu ala syakilatih. Banyak ulama-ulama nang kita lihat, misalkan inya tetap milih sugih. Milih sugih maksudnya menampakakan sugih itu supaya, apa, tujuannya tetap menjadi wasilah untuk menyebarkan agama, menyebarkan ini, melurusakan pahaman orang. Ada yang memilih jalan yang kaya Uwais Qarani aja, yang memutiki makanan dari sampah, ya kah? Tergantung tujuannya, maqasidnya, status inya di tangah masyarakat kaya apa. Nah, itu bakal dicontoh urang. Lamun ini, lamun orang yang sudah menjadi tokoh, inya bakal dicontoh urang. Nah, itu intinya itu. Kalau orang ini ada jua pang nang dasar lupa diri lalu ya, itu kita kada tahu saleh kah, no. Ya kah? Tapi intinya tadi, ini apa, agama Allah Ta'ala itu luas. Nah, jadi kita kada kawa menilai, misalnya kita ada di posisi itu, selalu dinyamani Tuhan, selalu dinyamani Tuhan. Apakah itu menjadi kita tanda bahwa kita itu istidraj? Buktinya dinyamani tarus, kada lalu disakiti kaya di hikmah ini, kada jadi tanda istidraj. Apakah kalau dahulu baduit, tiba-tiba jatuh miskin, berarti aku itu dasar handak diseret Tuhan kah supaya aku jadi urang wali? Berarti itu, apakah itu berarti tanda itu maunah, pertolongan, lawanannya istidraj? Belum tentu. Bisa jadi, ya tadi, bah dimiskinakan Tuhan, maginnya mahamuk. Dahulu waktu sugih maambil harta urang haja kada bisa membunuh, umbah miskin jadi pembegal, jadi pembunuh tadi. Jadi lalu di mana, apa tadi, apa jar urang tuh, di mana garis merahnya itu, di mana? Garis merahnya itu, ya jar Tuhan, wa kanal insanu zaluman jahula. Manusia itu selama inya tetap memilih diri ya manusia dengan keadaannya manusia, kada memilih menghubungkan diri kepada Allah lewat ilmu, zikir, dan lain-lain, selamanya inya hanya akan menjadi manusia makhluk tanah. Manusia yang makhluk tanah, jahil dan jauh daripada Allah Ta'ala, dinyamani salah, disakiti salah. Tetap aja inya, kadal faqru an yakuna kufran, jar Nabi, kefakiran nyaris menjadikan kafir. Itu contoh tadi nang kada baingat lawan Tuhan. Ngalih jua tetap mangalihi urang, dinyamani, anu, bermuka dua, disakiti, menyumpahi. Jadi, ya kah, dinyamani salah jua. Kenapa? Pada dasarnya orangnya nang Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Siapa inya berpaling dari maingatakan aku, jar Tuhan, menjauhkan diri dari aku, artinya menjauhkan diri dari aku, memang inya kada membuka diri sama sekali untuk ingat lawan aku, maka hidupnya selalu bangka, rasa sempit. Maukah inya dinyamani Tuhan, disugihakan, atau inya dimiskinakan? Nah, jadi hikmah nang ini tadi termasuk itu jua. Hamba nang mereka dinyamani Tuhan, lalu tiba-tiba inya manggawi maksiat, lalu ternyata handak diseret Tuhan, dibari kesusahan, bangkrut, habis usaha. Nah, apakah inya akan cepat bertaubat, bebulik ke Tuhan, ataukah makin larut, cepat atau lambat? Tergantung seberapa inya ingat lawan Tuhan. Makanya karena itu lihati orang nang masa mudanya ini, supaya pian penting bahwa anak pian nang halus itu jangan dikira sia-sia. Banyak semunyaan kananakan atau santri nang sekolah agama atau kada sekolah agama tapi di kampung rancak mengaji, hadir pengajian di kampung, di mana ini, ini waktu lagi kananak 10 tahun, 12, 13, 15, 16, 17 tahun mulai sudah kada diperhatikan kuitannya. Lalu tiba-tiba tahu lawan kakawanan nang kada baik, masuk sekolah nang kada baik jua, campur lakian binian napa-napa. Tahu di arti pulang hiburan, pergaulan bebas, nakal, rusak, maobat, mentatu, napakah lagi? Ya kah? Nyaman nih, nyaman sudah dinyamani, dibawa, dapat gawian nyaman, bapatiri, maobat, apa nyaman. Tiba-tiba umur 30, 25 misalkan, di Tuhan berkehendak lain, diseret Tuhan, dicabut Tuhan kenyamanannya sedikit, dapat musibah, masuk penjara, habis kah harta, hilang gawian, ditinggalkan orang. Orang nang kini biasanya cepat bebulik betaubat. Kenapa? Karena di dalam hatinya masih, memorinya itu masih ada masa lalu inya pernah sekolah agama dan mendekatkan diri kepada orang saleh. Di situ kena kelihatan berkat melihat nur muha orang-orang saleh, walaupun hanya guru TPA aja gurunya, tapi orang kampung kada tahu, tapi di mata Tuhan orang wali. Nang gawiannya tiap hari mungkin melajari orang ikhlas, dibari kada dibari, seadanya, ya kah? Tapi kada tahu kita. Khairul a'mal adwamuha ilallah wa in qal. Sebaik-baik amal itu nang rajin digawi, rutin digawi, seminggu sekali kah, yang penting rajin, apalagi tiap hari, biar sedikit, biar sedikit tapi racap tiap hari, daripada nang setahunan hanyar behimat maulid. Pinandu lawan Nabi hanya memperingati kelahirannya aja, kada memperingati kehidupannya, kada mengkaji perjalanan hidupnya. Artinya kada menuntut ilmu selama setahun. Paling tahu banar ya Nabi lahir 12 Rabiul Awal, situ ya sudah. Selebihnya sidin kadada. Walah handak tahu sidin siapa, walah handak tahu. Padahal asal muasal orang dahulu merealisasikan atau mengajak maulid itu justru supaya mempelajari kehidupannya, perjalanannya, perjuangannya, sifatnya, akhlaknya, lalu dipancing dengan memulai kelahirannya dahulu. Ini kada, tikas kelahirannya habis itu sudah ke alam barzakh manakah pulang, ya kah? Jadi maksudnya tadi, orang nang masa lalunya pernah mengaji, belajar, biar keluar pondok, tiba-tiba takumpul nang kada baik kah, tunggu ja, bisa aja kena ditarik Tuhan, bisa aja kena, ada aja kena dijazab jadi majzub kah, napakah. Artinya intinya ada aja tah kena, ada aja kena, apakah tasilahu kah kena, lalu tebulik. Nah, oh, kanapa? Jadi apa nang inya rekam, apa nang inya kaji, nang inya pelajari waktu masih anum, apa aja pengajian nang pernah inya dangar itu, sekalipun waktu mendangar rasa biasa ai. Kaya ini nah, Banyak nang mandangar mungkin hadir ya, daripada maisi waktu, daripada di rumah mangaruh aja kada ada digawi baik. Tapi kena pas dapat, ya kah, pas kena diseret Tuhan hanyar. Tapi mun kawa jangan pang jar. Tetap aja kalau disuruh, tetap aja kita salullahal afiyah jar Tuhan, jar Nabi, kada usah ikam minta diuji, kada usah minta nang macam aku lebih baik, mudahan aku dapat ini jar supaya tabulik lawan Tuhan. Di tangah tidur Nabi nang kaya itu, salullahal afiyah, minta lawan Tuhan afiat, salamat dunia akhirat. Ya kah? Artinya masa mahadangi, kasih lahu dulu batis hanyar. Nah, jadi ya kah, rancak kita sudah mengingatakan bahwa yang namanya istikbar, orang yang bersombong diri karena memang dari hati inya sudah, itu umumnya orang kaya itu biasanya dilanjurakan, dinyamani tarus. Andai kata tiba-tiba disakiti, tetap aja inya kada babulik. Kanapa? Ya tadi, mulai awal memang inya kada pernah mendangar, umpat mendangar, kada nang kaya tadi. Urang nang pernah sekolah, mengaji, masa kecilnya bagus, tiba-tiba hampir realitanya tah kita melihat kaya itu banyak urang nang bakas batato, baapa, baini, baini. Lalu ditelusuri masa lalunya waktu nang inya belasan tahun, 15 tahun, sekolah pesantren, hafal Alfiyah pulang. Nah, hafal Ajrumiyah pulang, ya kah? Hafal Quran pulang, ada jua. Jadi artinya itu maksudnya tuh kada ada yang namanya sia-sia. Serusak-rusaknya orang nang pernah baparak lawan Tuhan, mengaji ilmu agama, serusak-rusaknya itu masih lebih baik daripada urang nang inya kada pernah sekolah agama dan hidup di lingkungan nang baik. Orang nang kada pernah sekolah agama, kada ada pengetahuan agama, kada ada bisi bekal di dalam diri, walaupun lingkungannya bagus, misalkan ada hidup di kampung, kampung ini kada tapi ada nang hiburan macam-macam, kada tapi ada godaan macam-macam, bahaya masih. Karena cepat atau lambat pasti kena keluar dari lingkungan itu, keluar kandang. Pas keluar kandang, melihat nang kada-kada, mudah diseret urang. Banyak kalo urang masa lalunya, masa mudanya memang baramian, baramian mulai halus, kuitannya memang urang baramian jua, ganal, masuk ini jadi artis atau jadi apa, apa. Lalu habis itu, ya kah? Lalu habis itu apa, dapat masalah apa atau sunyi job sudah, kada tapi dipakai urang, lalu tiba-tiba milih jadi hijrah. Umbah nang hijrah, marasa cukup sudah, kada perlu lagi mengaji. Yang penting sudah pernah mengaji awal-awalnya aja tentang berhijrah. Hijrah, lalu berputus hubungan dengan guru. Handak jadi guru pulang inya, lalu jadi dai, jadi ustad dadakan. Lalu inya membawai urang, membawai urang, lalu sakahandak menyalahkan urang, menyalahkan maulid pulang, menyalahkan Ahlus Sunnah Jamaah pulang, merasa dirinya sudah paling bersih tadi. Kenapa? Ya tadi. Ya, salah lobang pulang urang nih. Nah, innahu la amrun ajib. Maka jar, maka tentu napa jar sidin ini bujur. Semunyaan, hampir semunyaan manusia kaya itu. Ketika dinyamani, inya kada ingat atau bakurang ingat inya lawan Tuhan. Nah, itu dulu hikmahnya 61 tadi. Kitanya aja lagi, ya lah, kita aja lagi bahwa artinya tadi, Tuhan, ketika Tuhan menghendaki seorang hamba itu mendapat kebaikan, ketika Tuhan merencanakan kebaikan bagi hambanya nang sedang lupa, sedang terjerumus di dalam maksiat, Tuhan beri sabab musabab. Di antara sabab musabab yang paling rancak dipakai itu sunnatullah tadi apa? Disakiti, dikurangi fasilitas kenyamanannya, dan biasanya Tuhan hanya mauji atau mengurangi kenyamanan itu bagian nang inya ketujui, bagian nang inya ketujui. Misal, urang talalu sayang lawan harta, kada sayang lawan jabatan, Tuhan kada bakal mencabut jabatan inya, kada bakal memberi ujian di jabatan, tapi Tuhan beri ujian di masalah harta. Orang misalkan inya kada tapi sayang lawan harta, harta kada masalah bagi inya. Miskin kah hidup kada masalah bagi inya. Jabatan inya kada mencari jua jabatan, walaupun dibari urang, walaupun inya diandak urang di posisi jadi pejabat. Inya kada tapi jua masalah jabatan ni, tapi inya lebih ketuju lawan masalah fisik, rupa misalkan. Nah, maka Tuhan pasti ketika Tuhan handak menyeret inya, Tuhan memberi ujian itu di masalah jabatan. Sampai tadi sebelum diambil Tuhan barataan, yaitu ketika orang tu sudah mati, itu pasti kena diambil Tuhan barataan. Lalu Tuhan tunggal dikitan mencabut kenyamanan ini, mencabut kenyamanan ini, mencabut kenyamanan itu, ya kah? Nah, lalu pada akhirnya semua tujuan daripada kesulitan, kesusahan yang menimpa manusia itu, kalau tujuannya bukan untuk menghapus dosa atau menaikakan pangkat di mata Tuhan. Nah, mun kaya itu ulun kaya ini aja gin. Mun ulun kasusahan, cobaan nang ulun dapat ni tujuannya untuk menaikakan pangkat, mun kaya itu ulun kada sanggup. Ulun kada sanggup kehilangan harta, biar aja ulun gin seadanya, biar ha di dalam surga kena di buncu-buncu mana, kada apa-apa, kada usah nang tinggi timbut. Misalnya nih, ada jua nang kaya itu. Nah, hati-hati orang nang kaya itu. Banyak orang nang memilih menyerah, biar ha aku kada dinaikakan pangkat, kada apa-apa. Ya kah? Yang penting aku masuk surga sudah ai, kada handak jua nang tinggi-tinggi di surga misalkan ya. Lalu inya memilih untuk menolak ujian cobaan Tuhan. Kan jar kita kaya itu tadi. Tanda bahwa orang ini memang hamba yang dikehendaki Tuhan, inya direncanakan Tuhan inya menjadi baik lewat jalan musibah, tandanya bahwa inya itu sabar dan ridha. Pokoknya sabarlah menghadapi cobaan. Yalah, kalau inya mahamuk, marajuk, manyarik-nyarik, manyumpah-nyumpah, maambil hak urang lain karena lagi kasusahan, itu namanya orang itu memang istidraj, tetap dilanjurakan Tuhan walaupun lewat disakiti. Tetap itu namanya diistidraj tadi. Nah, kalau lawanannya istidraj tadi apa? Maunah. Maunah itu artinya apa nang dibari atau kada dibari itu manolongi inya baparak lawan Tuhan, lalu disebut maunah. Nah, tanda bahwa kita itu mendapat maunah Tuhan, dipanggil supaya baparak adalah kita langkah paling, atau tahapan paling pertama adalah sabar. Nah, sabar ya kah? Lalu urang misalnya mamilih, aku kada usah gin sabar, aku kada sanggup menjalani musibah ini nih. Jadi lebih baik aku baturun haja. Kaya apa caranya baturun? Kada usah gin dulu sumbahyang. Baik aku jadi urang nakal haja dulu. Maka akhirnya apa? Itu bukannya menurunakan kita dari orang pilihan lalu menjadi orang biasa tapi ahli surga, tapi itu malah menjadi istidraj jua. Maka jalan yang satu-satunya yang kadada pilihan lain adalah terima. Terima, terima itu artinya ya minimal kita kada bertindak, kada bersikap, sudah. Tuhan kada menuntut supaya mun ikam lagi dapat musibah banyaki sumbahyang, banyaki berdoa, banyaki, itu kada kewajiban. Selama yang lima waktu, puasa, sumbahyang lima waktu nang wajib, sudah ai. Kadada Tuhan menyuruh umpama misalnya banyaki sumbahyang, banyaki, ya itu ibadah sunnah dibari Tuhan pahala, dibari pangkat nang tinggi, hiih. Tapi maksudnya untuk menghadapi itu, supaya kita dikatakan orang sabar, cukup jangan bereaksi. Artinya jangan bereaksi, menjaga minimal muntung kada taucap nang salah, nang menunjukkan bahwa kita protes, dan maksimalnya adalah hati jangan sampai buruk sangka lawan Tuhan. Nah, itu sudah, itu sudah kita diandak Tuhan di posisi orang sabar, bahkan di posisi orang ridha. Jangan jua diulah, artinya bahwa sorang ni sabar, ridha, lalu sorang ni tatawa-tatawa, diulah-ulah supaya tatawa-tatawa. Nah, itu jua salah jua. Seakan-akan memberi kesan, menunjukkan bahwa kita itu maremehakan ajakan Tuhan lewat seretan musibah tadi. Jadi, ya, karena itu nang kita pelajari, itu nang kita lihat. Contohnya kuitan Guru Sekumpul bahari. Kuitan Guru Sekumpul bahari dulu ada bisi anak lakian nang meninggal lagi halus, pembungasnya dulu di keraton. Sidin meninggal anak kesayangan, ya kah? Walaupun ada bisi dua ikung anak lakian nih, selain Guru Sekumpul ada seikung lagi anak meninggal. Sidin tatawa, apa, manangis kada, tatawa kah kada. Kadanya berarti orang menangis dalam musibah itu berarti kada terima lah. Nabi Muhammad sendiri mencontohkan nangis ketika anak sidin Ibrahim meninggal. Jar sidin, hati tetap, apa, innal aina la tadma wa innal qalba la yahzan. Tetap aja sedih. Tapi kada mau sidin hati buruk sangka lawan Tuhan atau muntung teucap nang kada-kada. Tapi artinya nih, ketika orang memilih untuk tatawa kada, menangis kada, kenapa jadi kada menangis? Padahal boleh aja menangis. Supaya misalkan niatnya kada menangis supaya anak bini yang lain kada sedih. Lalu memilih badiam haja. Badiam sebagai malajari anak yang masih hidup, malajari bini bahwa yang namanya orang beriman tadi itu, inya kada berubah dengan keadaan. Dapat nang nyaman kada tatawa kegirangan, dapat nang sakit kada menangis dengan tangisan yang menunjukkan bahwa inya. Jadi lamun ada musibah, kalau misalnya handak nangis, nangis, tangisakan, daripada dipendam-pendam timbul takantut kita. Bawa tangis, tangisakan, umpama nih ada. Tapi lamun ada orang kada manangis, jadi manangis atau kada manangis itu tergantung niatnya tadi. Inya manangis karena apa? Nabi Muhammad itu adalah statusnya adalah syariat, apa, pemberi syariat, artinya dicontoh orang. Sehingga Nabi Muhammad menangis supaya memberitahu lawan umat bahwa boleh aja menangis, tapi jangan larut. Kalau orang terlalu larut, tanda bahwa inya kada, karena hari pertama atau ketika pertama kali mendapat musibah itu, kehilangan siapa, menangis, itu tanda bahwa memang tadi sesuai fitrah manusia. Tapi kalau sudah hari kedua, ketiga, keempat, sampai nang mahamuk-hamuk, sampai itu berarti sudah inya menyalahi fitrah. Kalau menyalahi fitrah, di situ nang dianggap kada ditoleransi, kada dimaafkan di dalam agama. Nah, ya kah? Termasuk handak bekesah lawan urang, kada apa-apa bekesah lawan urang kalau memang niatnya supaya mencari solusi, mencari musyawarah, istikharah, kada masalah. Tapi mengisahakan lawan urang dalam arti seakan, nah, ini nang salah, mengeluh lawan urang dengan anggapan di dalam hati bahwa manusia makhluk nang kawa menolongi. Apa tandanya bahwa di hati itu maanggap makhluk nang kawa menolongi? Tandanya bahwa kita kada berdoa lawan Tuhan. Haur curhat sana, curhat sini, curhat situ, sumbahyang kada ingat lagi, limpat waktu, lagi galau alasan jauh nang berdoa. Nah, jadi kita menemukan, betamu jua menemukan nih, tetamu orang saleh nang bekisah jua inya lawan urang, tapi sumbahyang berdoanya itu lebih banyak dibandingkan inya bekisah. Dan bekisah tu jua kada nang siapa aja bekisah, siapa aja bekisah. Kada jua tadi, kada, pasti ada niat jua ketika inya bekisah. Jadi kada melulu orang nang bekisah lawan urang berarti mengeluh, mengadu lawan makhluk, kada melulu kaya itu. Tergantung niat dan caranya. Nah, ya kah? Maka itu yang dikatakan oleh ulama tadi, ya kah? Habaib, Habib Umar, apa-apa yang kita lihat, ya lah, Guru Sekumpul rancak, kullu fi'lik jamil, semua perbuatan engkau itu elok, jar Habib Umar. La ya'ti minal jamil illal jamil, iya kah? Kadada nang datang dari yang maha elok kecuali nang elok. Maksudnya, Andaikan kita mun melihat itu sebagai sesuatu nang elok, maka kita mendapat hidayah untuk sabar atau mensyukuri. Tapi ketika kita melihat itu sesuatu nang buruk, lalu menganggap itu datang dari Tuhan, lalu menganggap Tuhan itu buruk. Artinya kaya apa contoh? Ini contoh urang nih, urang nang inya kada terima ketika diberi rantaian ujian tadi, musibah. Ketika di dalam hati pertama, ya jar Nabi, "Da'autu falam yastajib li." Aku sudah berdoa, sidin kada mengabulakan. Nah, itu paling nyata sudah jar Nabi. Satu. Kedua, di antara tandanya tageritik di hati bahwa Tuhan kada tahu nang mestinya. Tuhan kada tahu napa yang terbaik. Misal, ya kah, di hati tageritik bahwa jaka pian barii ini pasti ulun kaya ini, apa? Jaka pian, coba jaka pian, wahini nah kada tapi karuan lagi ulun sumbahyang, ulun kada karuan lagi wahini mangaji. Gara-gara pian, jaka pian tahu nang, jaka pian dasar, ya, jaka pian tahu nang terbaik, jaka pian ni mau, jaka pian nih kada memberi ulun musibah kini, pasti ulun nih sumbahyang istiqamah, mangaji istiqamah, tapi ham ulun gara-gara cobaan kaya ini, anu ai, maklumi ai lamun ulun misalkan kada ingat lagi di sumbahyang atau kada kawa lagi mangaji. Ham, gara-gara habis harta, kada kawa lagi ulun basadakah. Padahal pian tahu aja, waktu ulun lagi baduit, maulahkan langgar, maumrahakan urang, anu, basadakah situ sini. Tapi ham, habis harta ulun. Nah, taucap banar ai kada bahwa jaka taucap dalam hati, ham, pian ni kada tahu nang mestinya kayapa. Nah, ya kah? Itu jar ulama tanda daripada hamba yang diberi kesusahan, tapi kesusahan itu bukan diseret untuk menghadap Tuhan, tapi justru menjauhkan inya daripada Tuhan. Akhirnya, lamun kita simpulakan barataan, apa masalahnya? Intinya, supaya dinyamani tetap baingat, disakiti tetap baingat. Apa berarti kuncinya, solusinya? Membekali diri dengan ilmu. Menuntut bersusah payah, bakorban untuk memutiki warisan daripada Rasulullah. Ya kah? Yaitu daripada hikmah nang 62 tadi, masalah mensyukuri. Mensyukuri Nabi Muhammad adalah mempelajari Nabi Muhammad. Ketika kita tahu sudah bahwa ada tempatnya masih hidup orang nang ibaratnya yang kita anggap masih ada di dunia, ada aja masih tersebar warisan-warisan daripada Nabi Muhammad, ilmu daripada Nabi Muhammad, ya kah? Bahwa Nabi Muhammad itu adalah duta dari Allah Ta'ala yang sama-sama menghendaki kebaikan bagi kita, lalu Tuhan yang maulah dunia ini tahu apa solusinya. Solusinya supaya ketika nyaman kada salah, ketika sakit kita kada salah. Lalu Tuhan tadi menyuruh, "In kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni." Lalu kita disuruh, ya kah, sebanyak-banyaknya mamutiki ilmu daripada Nabi Muhammad tadi, yang dimana pada akhirnya syukur yang dimaksud adalah, ya kah, makanya tadi kan syukur tadi, apa jar sidin, da'bu katsirin minan nas, kebanyakan manusia mengira bahwa yang namanya syukur itu muntung baucap alhamdulillah wa syukru lillah. Sedangkan kalau kita perhatikan, hampir semua manusia ketika mendapat kenyamanan, dengan respek, apa, dengan refleks, dengan spontan maucapakan alhamdulillah wa syukru lillah. Berarti mungkin itu seluruh manusia, seluruh umat Islam itu bersyukur. Kalau memang andai kata syukur itu hanya sekadar muntung maucapakan alhamdulillah wa syukurillah, berarti semunyaan manusia sudah termasuk hamba yang bersyukur. Akhirnya ini bertentangan lawan ayat Quran. Tuhan madahakan, "Wa qalilun min ibadiyasy syakur," sedikit aja dari hambaku nang bersyukur. Jadi nang mana nang bujur? Manusia ini barataan kah bersyukur karena inya maucapakan alhamdulillah wa syukurillah, atau Tuhan kah nang bujur? Pastinya Tuhan nang bujur. "Wa qalilun min ibadiyasy," sedikit banar dari hambaku nang bersyukur. Artinya apa? Pertama, bahwa syukur bukan sekadar mengucapakan muntung, alhamdulillah wa syukurillah. Aku sih bersyukur aja, ya kah? Aku sih enggak kayak orang lain cari ini usaha ini, aku sih mensyukuri aja. Anu, salawar handap, baju kelihatan sebelah-sebelah, kada basurudung, kada baapa, kada basumbahyangan. Tanda kedua, apa, pahaman kedua dari "Wa qalilun min ibadiyasy syakur," sedikit dari hambaku nang bersyukur, ini pahamannya apa pulang? Bahwa bujur nang di hikmah tadi, bahwa kebanyakan manusia kada kawa dinyamani. Kalau inya dinyamani, kada bersyukur. Itu pulang dari ayat "Wa qalilun min ibadiyasy syakur," sedikit dari hambaku nang bersyukur. Artinya apa? Artinya kebanyakannya harus disakiti jua supaya inya mau babulik. Karena jar sidin sunnatullah, jar Ibn Athaillah ini sunnatullah nih, jar Imam Buti, sunnatullah itu surga itu kada boleh dimasuki oleh orang nang selain daripada orang aulia, kekasih Allah atau disayangi, sehingga di dunia dibersihi supaya di surga inya pantas masuk. Kalau sampai inya di dunia masih terlalu beban berat bawaan, sampai kada sempat meminta ampun, istighfar, apa bertobat, maka orang kaya itu pun masih direncanakan Tuhan supaya inya masuk surga, tapi harus tadi masuk. Kalau inya kada melewati api di dunia, maka inya akan melewati api di neraka. Maka sesulit, sesusah apapun nang kita jalani di dunia ini tadi, anggap haja itu adalah apinya dunia, mudahan jadi pengampunan bagi akhirat kena, supaya kada melihat lagi api neraka. Nah, lalu syukur itu apa? Syukur itu semunyaan ittifaq ulama, sarful abdi jami'a ma an'amallahu alaihi bihi ila ma khuliqa li ajlih. Syukur itu adalah pertama, hati ingat bahwa itu berian Tuhan. Muntung itu hanya tanda, kada mesti. Hati ingat bahwa itu berian Tuhan. Kedua, inya gunakan berian Tuhan untuk apa yang maulah Tuhan ridha. Itu aja. Inya gunakan berian Tuhan untuk menyembah Tuhan. Itu aja. Jadi kada kawa dikatakan inya bersyukur kecuali semua nang inya dapat dari Tuhan digunakannya untuk menyembah Tuhan. Kalau digunakannya untuk maksiat kepada Tuhan, namanya kufur. Kalau inya gunakan untuk kebaikan, untuk menyembah Tuhan, itu namanya hamba bersyukur. Kalau separuh-separuh pang, harta dipakai untuk kebaikan, jabatan dipakai untuk maksiat misalkan, maka inya dikatakan telah mensyukuri harta, tapi kada pantas, kada patut disebut hamba yang syakur, nang bersyukur, balum lagi. Tapi inya mensyukuri harta tadi. Nya ada jua kadang orang harta disyukuri, jabatan kada disyukuri. Ada jua, tapi sedikit. Nang kebanyakan orang, kalau inya sudah jahil dan sudah tagunakan nang salah, pasti salah. Jadi di situ berarti perlu ilmu iya, perlu pendorong iya jua, bahwa berat kalau kita malihati pengenalan, apa, pengertian tentang syukur, siapa nang wani mengaku hamba yang bersyukur, yaitu menggunakan seluruh apa yang diberi Allah Ta'ala atas dirinya untuk tujuan inya dicipta, yaitu ibadah. Harta digunakan ini itu, ilmu digunakan untuk ini, awak digunakan, kesehatan digunakan. Karena ngalih, maka karena itu Nabi menyambat, Tuhan menyambat, sedikit dari hambaku nang mendapat gelar syakur. Artinya kada semudah itu tadi. Nah, jadi apa tanda orang kada bersyukur? Ada tingkatan. Orang nang kada bersyukur tu minimal, minimal pertama, ghaflah bid dunya, inya lengah, kaasikan maurus, memikirakan, hatinya dipenuhi dengan mikirakan dunia, sumbahyang kaingatan dunia, awak di tempat zikir, di tempat pengajian, menghitung duit, ya kah? Itu paling adna darajatil, apa, i'rad anis syukur. Bersyukur kita tahu tadi. Nang kada bersyukur, nang kada bersyukur yang dikategorikan kada bersyukur itu tingkatannya minimal satu, pikirannya selalu disibukkan dengan dunia daripada maingatakan Tuhan. Satu. Kedua, tebangat lagi sedikit nih. Nah, teparah sedikit. Terjerumus di dalam beberapa maksiat nang kada kawa maampihi. Ketiga, meninggalkan parentah-parentah Tuhan nang wajib. Itu nang paling anu tah. Maka ketika sudah tiga tingkatan itu, itu sudah mustahil orang itu dikatakan bersyukur. Berarti apa ya lah? Berarti untuk menjadi hamba yang bersyukur itu, pertama, ilmu. Ilmu artinya tahu ke mana menyalurakan nang semestinya, ke mana menggunakan semestinya, mana meninggalakan, kapan meninggalakan, kapan menggawi. Berarti perlu ilmu. Kedua, perlu dorongan hati nang kuat tadi, supaya inya pengetahuan hati masalah hakikat daripada semua pemberian di dunia, sehingga inya kawa terdorong hati untuk menggunakan, nah, inya tahu, inya faham betul, inya mengerti betul tujuan inya dicipta Tuhan di dunia. Kalau orang sudah tahu tujuan betul inya, apa tujuan nang sebenarnya inya dicipta Tuhan di dunia, inya hanyar paham bahwa aku hidup di dunia ini bukan gasan aku. Aku hidup di dunia ini kada gasan diri aku nih. Aku hidup di dunia ini untuk Tuhan tadi. Maka artinya, sehingga inya, maukah inya kadang lengah atau kada, tapi di dalam hati sudah tertanam bahwa apa nang inya miliki itu, suka kada suka, memang harus untuk Tuhan. Minimal kita nih kada kawa mensyukuri secara perilaku, setidaknya kita mensyukuri berian Tuhan itu dengan niat dan tekad. Jar guru, pas ada harapan kita dibangkitkan Tuhan dengan hamba-hamba yang bersyukur. Kita kada kawa nih. Misal nih, misal nih ada bisi harta nih. Hati masih berat melepas, memberi ke orang, menyalurakan untuk agama, misal untuk meraih ridha Tuhan nih, barat hati melepas. Setidaknya supaya kita melangkah dan di Tuhan melihat bahwa kita tu melangkah, setidaknya di dalam hati mengakui bahwa ini memang kada milik, hakikatnya lain milik aku dan mestinya memang sudah untuk Tuhan. Minimal mengakui, minimal mengakui. Kada harapan kawa ma itu kalau kada mengakui. Artinya minimal mengakui. Artinya mengaku bahwa kita itu salah dan kita mengaku bahwa kita kada kawa menyalurakan. Tapi di hati mengakui bahwa ini dasar lain ampunku. Inya nang bangat, nang parah ini kan urang nang dasar di hati sudah hakul yakin bahwa ini ampun inya dan hasil dari kerja keras, usaha, upaya inya. Kada sampai inya di hati artinya baucap, nyamannya Tuhan menyuruh, nyamannya pian ni menyuruh, oh nyata-nyata aku jua nang cangkal, nang lapah mencari, ya kah? Nah, itu barang dulu ditinggali. Jadi kita, sehingga ketika kita ada bisi guru, ada bisi panutan, kaya orang-orang nang sudah meninggal atau masih hidup, Kita mangaku bahwa kita itu memang kada kawa sampai di situ, tapi mangakui bahwa buhannya ada di jalan nang bujur dan buhannya sudah mengorbankan, dan buhannya memang sudah bujur-bujur sadaqu ma ahadullah alaih. Mereka telah menepati apa yang mereka ikat perjanjiannya lawan Tuhan. Kita itu tiap sumbahyang lima waktu mangakui bahwa itu milik Tuhan, tapi secara muntung. Lalu kita setiap sumbahyang, setiap lima waktu, lima kali di dalam sehari, mangaku walaupun secara muntung bahwa apa yang ada di dalam diriku itu ampun pian dan mestinya sesuai nang pian kehendaki. Nah, tapi kada kawa memenuhi secara perilaku. Balum, artinya kita ini masih jauh dari orang nang sadaqu ma ahadullah alaih. Mereka itu dasar, apa jar urang tuh, jujur, kada badusta, kada ngaku-ngaku bahwa inya tu telah atau telah menyerahkan lawan Tuhan. Inya tu jujur bapadah cinta lawan Rasulullah. Mun kita kan banyak mangaramput haja. Cinta, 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 ya kah? Jaka kada babagi nasi kotak kada turun acara maulid. Umpama kita kan, kita jar ulun tadi. Kullun yadda'i hubban bi Laila. Semunyaan mangaku cinta Laila. Ya kah? Jadi memang itu perlunya kita itu ada ikatan batin, ada pengetahuan tentang orang nang bujur-bujur sadaqu ma ahadullah alaih. Kita sudah umur sudah, dunia ini sudah parak hancur, di mana-mana tanah sudah longsor, artinya kada seapa lagi sudah hancur berataan, mati berataan, kada usah kita membohongi diri kita sendiri, kada usah banyak mangaramput, kada usah banyak mengaku, kada usah sedang-sedang sudah kita umpat mendustai diri kita dan mendustai orang lain. Takumpul lawan orang, kumpul di tengah orang, isinya maambungi diri aja bahimat, padahal nyata-nyata sorong luput. Ya. Kita cinta kepada Rasulullah, cinta kepada Allah Ta'ala, kita hamba yang bersyukur, kita dalam sekali hadir di dalam setahun ini telah mensyukuri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadang dulu, sasupan-supan sedikit, ma. Bujuran tak ya, ya kah? Ya kah? Jadi istilahnya tadi, sorong wahini ya tadi, dari sekian banyaknya kita tempat, alhamdulillah mudahan bertambah aja pang tempat-tempat yang memperingati maulid. Makanya kita kada melaksanakan karena banyak aja di lain. Nah, cukup aja pian hadir di lain, lalu kami kita kada anu, kananakan sudah kabelit ya, handak bulik sudah, handak bulikan. Banyak aja di tempat lain, apalagi kena malam minggu kena banyak aja di tempat lain. Intinya piannya jua, biar urang kaya apakah, mun suasananya kada maingatakan suasana, umpama suasananya napa-napakah, lain maingatakan lawan Nabi Muhammad, apalagi maingatakan Tuhan, maingatakan lawan gayung nang bagus tu nah, nang misal, misal aja, misal, ya kah? Iya, yang iya, artinya sekalipun tempatnya kada mendukung, setidaknya pian cukup alaika bi khassati nafsik, pian biarpun pian hadir di situ, setidaknya yang penting piannya aja barang di dalam hati. Tapi mun pian tetap terpengaruh jua, cari tempat yang lain. Istilahnya tadi, istilahnya. Cuma pada intinya itu tadi, memang kalau di dalam hati sudah ada ilmunya, ada pengetahuannya, kesadarannya bahwa kita itu jauh. Napa nang kita kaji tiap minggu? Tujuannya untuk jadi orang nang jujur lawan diri sendiri, kada usah banyak berdusta, dan untuk, ya kah, artinya minimal kita mengakui bahwa kita itu belum sadaqu ma ahadullah alaih. Semua ayat Quran ketika memuji orang-orang pilihan itu pasti sidik, amanah, tabligh, fatanah. Kita ini, ya kah, sudah kada kawa manggawi kaya urang, barang kita jangan mengaku dan maambungi diri sendiri, itu aja. Utamaakan khairul a'mal adwamuha ilallah wa in qal. Utamaakan Pian rancak mangaji, rancak mamperingati Nabi, istiqamah, walaupun peribahasa cuma setengah jam, tapi istiqamah jauh lebih afdal, jauh lebih baik daripada kita hanya, kita minta maaf aja pang, panas-panas tahi ayam. Mbah itu sudah ya kah? Alhamdulillah ada ja pang kulehan, anu, hasil jua dari ini ya, parut kanyang, itu pang tadi yang nyata dulu. Ya kah? Itu aja tadi. Mudahan kita kawa diberi taufik Allah Ta'ala, minimal kalau kita kada kawa mensyukuri barian Allah Ta'ala, setidaknya kita sabar di dalam menghadapi barian Tuhan. Barian Tuhan ketika kita menahan diri daripada menggunakan untuk maksiat, maka setidaknya kita kawa belajar apa, menggunakan, artinya itu mempraktekkan sifat sabar. Jadi kenyamanan di dunia ini adalah kita perlu sabar, dan kalau kawa naik kelas, kita kawa mensyukuri. Kalau kada kawa mensyukuri dengan perilaku, kita pertama mensyukuri pakai hati. Kalau kita sudah kawa mensyukuri pakai perilaku tapi kada kawa banyak, minimal mensyukuri pakai perilaku tapi walaupun sedikit. Itu aja lagi kita di malam-malam yang mustajab ini, di malam-malam taufik, insyaallah rahmat Tuhan tetap luas, ya kah? Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Senantiasa jar Tuhan kalian beramal, Allah melihat, Nabi Muhammad melihat, orang beriman yang mendahului kita melihat. Jadi apa aja nang kita gawi supaya kawa menanamkan sifat sidik ma'allah, jujur lawan Tuhan, kita senantiasa harus muraqabah, meingatakan bahwa kita itu senantiasa i'malu fasayarallah, artinya Tuhan melihat, Nabi Muhammad. Jadi kita memperingati maulid, walaupun pian memperingati maulid tapi di rumah sorongan, di malam sorongan, ya kah? Jauh lebih membantu pian supaya pian sidik dan ikhlas tadi. Dan pian sendiri akan merasakan hasilnya, nikmatnya. Hasil bukti bahwa ibadah pian, maulid pian itu diterima, ya kah? Ketika itu berbekas di dalam hati. Sekali-kali barang seumur hidup amalakan maulid, baca sorongan, maulid gawi sorongan di rumah. Jangan hanya karena, ya tadi, jangan kita menjadi hambanya hal ehwal, bukan hamba Allah. Hamba hal ehwal itu jangan hanya karena orang rami lalu umpat semangat. Lalu mun orang mingguan pina mangoler, muyak sudah mingguan, muyak jua. Ya, itu pang tadi. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi kita taufik di sisa umur kita barataan. Mudahan Allah Ta'ala mengampuni dosa kita barataan. Terutama mudah-mudahan Allah Ta'ala menerima yang selama ini tadi kita. Mudahan Allah Ta'ala mencatat setiap langkah yang kita datang ke tempat ilmu semata-mata bukan apa, tidak lain tidak bukan mengharap ada nadrah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita dicatat oleh Allah orang yang sabar dan syukur dan ikhlas di dalam segala pekerjaan, dibimbing, diberi taufik berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan niat itu, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد والثناء كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والدامغ لجيشات الأباطل والهادي إلى الصراط المستقيم وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم نسألك سلامة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسم وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان عليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ وبلغ مقاصد، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. تقبل الله منكم.